Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur. Bugün sizlerle arkamda gördüğünüz şömineyi boyayacağız. Pinterest'te birkaç tane şey gördük, fikir. Bunları boyamakla ilgili. Hemen gösteriyorum. Sonra zaten hiç konuşmadan şeye geçeceğiz. Boyaya geçeceğiz. Hemen şimdi göstereceğim. Bir saniye sadece. Şöyle bir şey yapacağız. Yes. Burayı bu hale getireceğiz, boyasını. Dekorasyonu sonra. Önemli olan şimdi boyasını. Şimdi birkaç tane de şöyle şeyler izledik. Önce birazcık gri. Sen de izledin mi bunu? Ben sana izlettim mi? Tamam, şimdi sana izleteceğim. Altına böyle kırmızı tuğlaların altına önce bir kat böyle alacalı bulacalı gri sürüyorlar. Onun üzerine de parça parça beyaz atıyorlar. Boyalarımız için Yasemen'le İssiyah diye bir grisi var. Bu ikisini kullanıp önce bununla indirip ince bir kat alacağız. Sonra bununla da üzerine parça parça böyle oturtturacağız. Sonra da bakalım nasıl olacak. Bittiğinde görüşürüz. O zaman başlıyoruz. Buradan önce bu şekilde gri yapacağız. Buranın materyaliyle şuranın materyali farklı. Buraya yaptığımız gibi böyle önce gri yapacağız yukarıya doğru. Sonra üzerine böyle parça parça beyazlar atacağız. Başlıyoruz. Böyle yapıldı senden. Ne de anladık bu kadar farklı.